Un gaiteirazo do país e ademais que tes a sorte de telo aquí na Coruña. Para Ricardo Santos, do seu repertorio, Muiñeira de Santa Cristina de Martelle. Hoxe non está porque anda un pouco acatarrado o pobre home, anduvo de noite por aí os viños e debeulle sentar un mal aire ou algo así. Un aplauso para Ricardo Santos, ese gaiteiro, por favor. ¡Opa! Ricardo! Luisa, que? Joder, molestarte. Son así. Pero a bailar, a bailar, a bailar. Opa! Moitísimas gracias, de verdad. Foi un auténtico placer. Moitas gracias e hasta sempre. Víndevos por Vigo cando queirades, que sabedes todos e todas ben recibidos. Moitas gracias.